Fro did say I should take someone else along to give me a hand. Not sure how busy everyone is, though. Let's see. Who should I try asking first? All right. Might as well see if they're free. Hey, it's Reen. I've got a little favor to ask. The wind feels so nice. I expected this to be like riding those horses back in the Highlands, but it's completely different. They're both a lot of fun. Are you sure it was okay to come with me, though? Weren't you busy helping out with the literature club? Oh, it's fine. We're almost done preparing the short story collection we'll be selling tomorrow anyway. Besides, I'll be wearing one of these outfits, so I can certainly make the time to pick them up with you. True. You're going to be right in the spotlight, too. Oh, don't remind me. By the way, what sort of outfit will I be wearing? Trust me, you don't need to worry about a thing. I checked all of Crow's designs myself. But it won't be too revealing, will it? Reen, why aren't you saying anything? There's nothing to worry about. It's just revealing enough. Sorry to make you kids come all this way to pick these up. I think you'll be pretty happy with the way they turned out, though. Fantastic! I can't wait to see them. Thank you for making them for us in such a short amount of time. This was no sweat compared to what Crow put me through last year. He had me working like a madman. Last year's concert was great, though, so you can bet that I'll be there to see if you kids can top that. Oh, by the way, are you the girl on vocals? I knew your measurements, but now that I see you in person, you're really gonna knock the fellas dead in that outfit. Reen, just what sort of design did you end up going for? Well, you'll see when we get back. Bird. What the? Reen? What's going on, Reen? You look like you've been thrown for a loop. it's nothing. There was just a strange bird on that lamppost over there. What was strange about it, exactly? Well, I've never seen a bird with feathers that color before. It was a really deep blue, almost like lapis lazuli. What? Where did it go? Did you see which direction it flew? It flew off around that corner to the west. Stay right here. I'll be back in 10 minutes. I'm really, really sorry about this. You can go back to the academy without me if you have to. What's gotten into her? I guess she's secretly been a bird watcher all this time. Oyasukunai janai? Misty. It's been a while, hasn't it, Reen? Thanks for not using my real name. If people here in the capital were to overhear you, I'd be drowning in fans in no time flat. Sure. Mum's the word.
Fancy meeting you here, though. I assume you're here to shop? You guessed it. This store does have a branch in Trista, but this one has a much better selection. How about you? What brings you out here with suitcases in tow? Wait, did you just break up with that girl with the glasses? The way she ran off, I feel like I should be welcoming you into the Lonely Hearts Club. No, it's nothing like that. I don't know what got into her. And she's not my girlfriend. Wow, a concert, huh? That sounds like a blast. I'd love to drop by the festival and see it myself. I might be able to go if I can free up a bit of space in my schedule. It'd be great to have you. Although I can't imagine a professional like you would be terribly impressed. Oh, don't be silly. Great music comes from the heart. I take it that the girl I saw earlier is on vocals then? How can you tell? There's just something special about her. She has a certain aura. Whoops, lost track of the time. I better get going. Well, bye for now. Be sure to tune in tomorrow. Of course, I always do. Wait, tomorrow's Friday, right? They only broadcast Abend time on Sundays. Reen? Oh, Emma. I'm sorry for running off like that all of a sudden. That wasn't like me at all. Hey, no worries. Besides, strange behavior is part of the package with you. I've seen you deep in discussion with a cat. Running after a strange bird seems pretty normal, honestly. It doesn't make me feel any better. But I'm still really sorry to have made you wait. Really? Don't worry about it. But I'm curious. Did you ever manage to find that bird? Unfortunately not. I tracked it pretty far into the city. But there are so many people that I lost its trail. I see. Huh. Whatever she's doing, it sounds different from when I can sense someone's presence. Anyway, we should head back to Trista. I'm sure everyone's waiting for us. Oh. You're right. We should. We haven't even tried our outfits on yet. My thoughts exactly. I can't wait to see how you look in yours. What do you mean by that? Just what kind of outfits are these? なったわね。眷属としてはまだまだ修行不足みたいだけど。セリーヌがいたら面倒なことになっていたわね。行きましょう、グリアノス。悪くないじゃない。ふん、露出は多めだがいいセンスをしているな。うん、悪くないかも。黒でお揃いなのもかっこいい感じだよね。なんだか落ち着かないです。
ど色っぽいね。まさかここまで華やかになるとは。ぶっちゃけエロいね。信じた私がバカでした。睨んだ通り、髪をほどいたのは正解だったわね。さすがシャロン、セットも完璧。恐れ入ります。エマ様もそうですが、お嬢様や皆様も素敵ですわ。 Wow! You all look even better than I was hoping! あら、そっちもいいじゃない。白い装束、古い宮廷風の衣装も入っているようだな。エセ王子っぽいけど悪くはないかも。僕たちと違ってデザインは同じみたいだけど。Well, considering the time we had to work with, we had to settle for all us guys just wearing the same thing. 野郎のステージ衣装なんざあんま凝っても仕方ねえだろう。花は女子どもに持たせて、男子はあえてお揃いにする。これぞメリハリってやつだぜ。なるほどな。髪の色や背の高さが違うから逆に引き立つかもしれないね。ふん、この手の衣装なら俺は着慣れてなくもないが、お前が着ると正直冗談にしか見えんな。放っておいてくれ。誰が好き好んでこんなエセ貴族風の格好を。言っておくが、同じこの格好で僕と一緒に歌うというのを忘れてるんじゃないだろうな。思い出させるな。よし、そんじゃ今夜中にできる限りのリハーサルをやっちまうぞ。今日を入れて1日半、もう本当に時間がないから、みんなノーミスで行かない限り今夜は帰れないと思ってね。なんだその有無を言わせぬ迫力は。あなた、音楽になると本当人が変わるわね。あ、今夜は帰れるのかな。後で全員分のお夜食をお持ちいたしますね。シャロンさん、そういう問題では。まあこうなったら腹をくくるしかないだろう。もういいです、こうなったら足も階分も捨てて開き直るしか。こんな格好エマしたいわけではないですが、院長が壊れた。一度の機会だと思って、ここは一つ。まあそっとしておくがよい。ああ、のんきなもんだわ。あの子まであんな格好、まあ似合ってるけど。もう条件は揃っているはずだけど、嵐の前の静けさかしらね。
今までで一番いいかも。ああ、やりきった実感があるな。もうこれ以上は無理です。問題は本番で今のができるかだけど。大丈夫、心配はいらないよ。ここまで仕上げたからには、あとは運と女神様次第だから。そういうものか。裏を返せばどこまでやっても運に左右されるんだな。だったら運すら強引にねじ伏せてくれる。いやー、お疲れさん。これ以上やっても仕方ねえし、あとは本番でいいだろう。Thanks for all your help, Crow. クロウにそう言ってもらえると安心かな。今の時間は午後3時。もう夕方くらいかと思った。それだけ密度の濃い時間を過ごしたということだろう。とにかく寮に戻ってちょっとだけ休みたいです。おいおい、何を寝ぼけてんだ。ステージにはサプライズとアンコールがつきもの。やっと他のクラスに勝てそうなダメ押しが狙えるんじゃねえか。え、サプライズとアンコール、何それ。 Please tell me you're just kidding. You are, right? 冗談で言ってた、あれをやるつもり。ちょっと待ちたまえ。この上追加の曲をやれと抜かすんじゃあるまいな。ふふん、そのまさかだ。なーに、聞いちまったらお前らだってやりたくなるだろう。メロディーはシンプルかつ有名、歌詞もそれなりに知られてる。さーて、時間もないことだし、段取りを説明させてもらおうか。あ、悪魔。I think Crow is more fired up about this than anyone else, even me. He's taking us on a ride one way or another, so we might as well just strap ourselves in.
Oh, I'm beat. My brain's awake, but my body is exhausted. I guess at least a good night's rest will take care of the fatigue. At this point, all I can do is just pour everything I've got into the concert. Wasn't there a music program that runs around this time? I could use something to wind down. I don't feel like reading, and there's not much else going on this late on a Friday night. Guess I'll just relax till bedtime. I know I'll be showing Elise around on the second day of the festival, so the only day I'll be roaming around on my own is tomorrow. If I get the chance, maybe I should meet up with some of the others to see what all of the other classes are doing. Huh? This. もう入っているんですか? うん、失礼しました。 番組の途中ではありますが、 臨時ニュースをお伝えいたします。本日午後、クロスベル自治州で国家独立宣言が行われました。これは先の住民投票の結果を受けて自治州政府が独断で行ったものであり、法的実行力を伴うものではありません。すでに帝国政府からはこの独立宣言を断固認めないとの声明が出されており、 同自治州の領有権を主張するカルバード共和国の大統領府からも同様の声明が出されているようです。ですが、自治州代表のクロイス市長はクロスベル独立国という新たな国家名を同時に発表しており、国防軍なる軍隊の保持も宣言し、内外に緊張が走り始めています。 Wow.学院生の皆さん、そして来場者の皆様方、大変長らくお待たせしました。これより第127回トールズ士官学院学院祭を開催します。どうぞ心ゆくまで楽しんで、みんなで盛り上がってください。
バトルスタートだね。カードを引くんだっけ？そっちからみたいだね。クリア。仕切り直しか。そっちからみたいだね。意地悪だね。ソイヤークリア。仕切り直しか。こちらの先行。地味に痛い。ソイヤークリア。仕切り直しか。クリア。仕切り直しか。こちらの先行。私の勝ちだね。カードをお引きくださいませ。私から参ります。そうきましたか。そうきましたか。うかつでしたわ。さて、これはどうでしょう。さて、これはどうでしょう。参りました。乾杯ですわ。
美味しくできるかな。へへ、これは得意なんだよ。それじゃあ始めましょう。うん、美味しくできるかな。へへ、それじゃあ始めましょう。始めましょう。うん、いいよ。お、それじゃあ始めましょう。それじゃあ始めましょう。それじゃあ始めましょう。うん、いいよ。お、ちゃんと。うん、いいよ。お、ちゃんと。任せてもらおう。ん？それじゃあ始めましょう。それじゃあ始めましょう。うん、いいよ。結構おいし。うん、いいよ。結構美味しく。うん、いいよ。私のオリジナル。それじゃあ始めましょう。あ、美味しくできるかな。うんうん、美味しくできるかな。はい、完。美味しくできるかな。うんうん、美味しくできるかな。はい、完成だ。美味しくできるかな。うんうん、美味しくできるかな。うんうん、美味しくできるかな。うんうん、よし、なんとかやってみるか。ふん、こ、よし、頑張ってみるか。よし、頑張ってみるか。ノルドノル。よし、なんとかやってみるか。あ、うん、いいよ。意外。何ができるかな。あれ、ちょ、何ができるかな。あれ、よし、頑張ってみるか。これは
任せてもらおう。任せてもらおう。自信作だ。よし、頑張ってみるか。よし、頑張ってみるか。うん、任せてもらおう。うん。任せてもらおう。うん。よし、頑張ってみるか。うん。よし、やってみるか。よし。よし、なんとかやってみるか。よし、なんとかやってみるか。ふん、これはちょっと自信があるぞ。よし、なんとかやってみるか。よし。あ、いいよ。意外と。よし、なんとかやってみるか。あ、いいよ。私の。うん、任せてもらおう。あ、いいよ。意外。何ができるかな。うわあ。何ができるかな。あれ。何ができるかな。うわあ。あ、いいよ。意外。うん、任せてもらおう。うん、任せてもらおう。
学院祭1日目は間もなく終了時間となります。来場者の皆様方、どうぞ明日もふるってご参加ください。準備がある学院生の皆さんはあんまり無理しすぎないようにしてくださいね。
何らかの力場みたいなものか。いやこれはまた尋常じゃない雰囲気ですね。大抵ゆかりの士官学校、旧校舎だけはそれ以前からこの地にあったという話ですが。学院長、先輩たちも。凛君たち。おお、サラ教官も来たか。状況は？先ほど鐘が鳴り始めた直後、すぐこの状況になったそうじゃ。複数の学生が証言している。なんだか透明な壁に包まれているみたいで、工具のハンマーで叩いても衝撃が吸収される感じですね。それは物理的な衝撃を相殺するようなフィールド。不可解な場所とは思ったが、ここまでだったとは。もうとりあえず母ちゃんにぶちかましてもらう。やめておけ。古城の時と同じオチだろう。ああ、青白く不可解な力で封じられた障壁。うん。全教官を召集。これ、最悪の事態を想定して備える必要があるじゃろう。はい。そうなっちゃいますか。トワ君、明日の学院祭だが、中止の方向で進めておきなさい。ジョルジュ君はこの場所の監視機器を揃えてもらいたい。はい。了解しました。待ってください。まさか学院祭を中止にするつもりですか。仕方ないわ、この状況じゃ。こんな異常事態、夜が明けても続いたりしたら、とても来場客は入れられない。周囲にどんな被害があるかもわからない状況だし、学院、トリスタにも避難指示を出す必要があるかも。そんな。そうなっちまうか。危機管理の観点からすれば当然かもしれませんが。この1ヶ月、俺たち、それに他のクラスも、学院祭に全てをかけてきました。単なる意地の張り合いだったり、身内への見栄もあるかもしれません。みんなで一緒に何かを成し遂げるのが、単純に楽しかったのもあります。リーンさん、リーン。だけど、それだけじゃない。俺たちがここにいた証、それが残せるかどうかなんです。勝ってもいい、負けてもいい、大成功でも大失敗でもいい。これまで教官や先輩たちに導かれ、お互い切磋琢磨してきた全てを込めるためにも、どうか俺たちに明日をつかませてもらえませんか。僕からもお願いします。自分からもお願いする。できる悪あがきなど知れてはいるだろうが、それでも可能性がゼロでない限り、最後まで諦めたくはありません。どうか、いっぱい練習したし。僕もこれで終わりはやだよ。もとよりこの建物の調査は我らの役目でもありましたゆえ、今回の異常事態についても私たちが調べるのが筋でしょう。あんたたち。本気みたいだね。やれやれ、聞いてるこっちが気恥ずかしくなってくるぜ。意気込みはともかく、この障壁をどうするかですが。おや、腰のところをどうしたんですか。これはアークスのホルダー。ああ、
それって…うえぇ、これは…僕たちも…どうなっているんだ。結界の光と同じ。それにこれはあの時の感覚と同じ。アークスの戦術リンクで俺たち全員がつながった時か。感じは似てる。はは、俺もかよ。お、なんかすごいね。時は来た。さあ示すがよい。リン？リンさん。あ、大丈夫？これは旧校舎そのものと共鳴し合っているのか。ええ、間違いないと思います。そして俺たち7組メンバーなら旧校舎の中に入ることができる。はあ、参ったわね。学院長、すみません。どうやら育て方を間違えてしまったみたいです。ふふ、お主はこの上なくよくやってくれたと思うぞ。それにどのように育つか選ぶのもまた若者たちじゃろう。現在19402400までの探索を許可しよう。それ以上はさすがに明日に触りがあろうからな。お、それでは君たちの証を残すためやれるだけやってきなさい。多少の無茶なら許可するわ。それと一応エイドスの加護を無理をせず引くというのも勇気のうちだと思いますよ。サラ教官、それにトマス教官も。了解。承知しました。みんなくれぐれも気をつけて。私たちもできる限りバックアップするから。技術棟も開けておくから整備が必要なら来るといい。それと売店や食堂も閉めないように頼んでおくよ。会長、先輩、よろしく頼んだぜ。それじゃあ行ってきます。
なんだこれは。光る歯車。今までの階層もかなり非常識な感じだったけど。第六高速までの解除を確認。機動車候補の来訪を感知。時は至れり。これより第二の試しを執行する。地下第四層、あの赤い扉と同じってか。思わせぶりな仕掛けとは思ったけど。第六高速、それに第二の試し。高速というのはこれまでの階層のことか。機動車候補って僕たちのこと？わからぬが、今宵我らが導かれるべくしてここに導かれたのだと。ああ、大丈夫なの？リンさん、胸のあざがうずくんですね。でもどうして。ちょっとしたおまじないです。ですが、どうやらこの先は尋常ではない場所のようです。リーンさんも含めて皆さん、覚悟はできていますか？エマ。どうやら何かを知っていそうな口ぶりだが。セリーヌもいつの間にかついてきてるし。俺たちはみんな7組があるからここまで来られた。お互いがお互いを認めて成長し、それぞれの道を目指せるような、そんな強さを少しは手に入れられたんじゃないかと思う。リンさん。そうね。まさか入学した当時皆とここまでの絆を育めるとは思ってもいなかったが。ラウラ、直球すぎ。そこの男を認めた覚えはないんだがな。それは僕のセリフだ。こういうやりとりも含めて俺たち7組ということだろう。いいな。やれやれ、擦れたお兄さんには眩しすぎるくらいだぜ。ミリアムもクロウも同じさ。それに委員長も、これだ、俺たち7組が最高のクラスだって。確かに、およそクラス分けには縁がなかった私ですけど、7組が最高であるのは自信を持って言えると思います。だったら行こう。この先に俺たちのクラスが最高だと俺たち自身に証明するために、この異変を食い止めて明日を引き寄せるために。リンさん、わかりました。もうとやかく言いません。行きましょう、私たちの明日をつかむために。ああ。
覚悟はしていたが、ここまでとは。だが腹をくくるしかあるまい。ええ、もちろん。ディーン、せっかくだからいつものをやってくれない？いつものってあれか。それはいいな。作戦開始の号令は大事。そうだね。これも僕たちの特別実習みたいなもんだし。よっ、我らがリーダー。噛むんじゃないぞ。まったく、プレッシャーをかけないでくれ。トールス士官学院7組総員、旧校舎の異変を食い止めるべく、これより第7層の探索を開始する。各自全力を尽くしてくれ。仕方ない、手伝ってやろう。これは仕方ない、手伝ってやろう。よし、仕方ない、手伝ってやろう。よしよろしくお願いします。よろしくお願いします。それじゃあ始めましょう。よろしくお願いします。ぜひ。仕方ない、手伝ってやろう。当然の結果だな。仕方ない、手伝ってやろう。これは美味しくできるかな。うんうん。よろしくお願いします。ぜひ。それじゃあ始めましょう。うん、美味しくできるかな。仕方ない、手伝ってやろう。よし、仕方ない、手伝ってやろう。当然の結果だな。仕方ない、手伝ってやろう。これはよろしくお願いします。よろしくお願いします。うん。よろしくお願いします。うん。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おいしくできるかな。うん、
任せてもらおう。うん、任せてもらおう。うん、任せてもらおう。いいよ。結構。うん、いいよ。結構おいし。うん、任せてもらおう。自信作。よし、やってみるか。よし。任せてもらおう。ん？よし、やってみるか。よし。それじゃあ始めましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よし、頑張ってみるか。そんじゃま、やってみるかね。お、よし、頑張ってみるか。うん。よし、頑張ってみるか。これは